Club Chapter Beauty Better Africa. Kiyambe choncho bwaje programu ya leo ndikulanteni kwenda kulikonse kumene muli akatundwa na mando kufika nsopa radio muli bwanje mukuendera pati mukupita kuti mwalawirira kuti akatundwa na mando tende limozi pali nkati za mpire zoti pano tikampirane inu tine ndiye musatalikire yae amunyanania ndabwera ndi nkhani ziwiri zitatu zimene tikufuna kuti inu ndine tigawane komano choyamba ndopaseni moni kuti mwadzuka bwanji muli pati mukuendera pati tiyendera limodzi musandisiyendeka nkhani mkatimu muli nkhani mpaka kugulisa agalu mpaka kuba agalu inu simuzabwereranso mboma ya inu simuzabwerera mboma inu mpaka kuba agalu mpaka kuatenga agalu ndi kugulisa anthu opanda manyazi agalu zoona nkuagulisa nkhaniso zina tikambira nazo nkhani za kumachinga kumachingaso kumene kukuchitikanso nkhani zonyasa kwambiri mafuna ndikuwuzeni akuluakulu chipani cha DPP makamaka ntuna yona za malimidwe kapena kuti ntuna zona za agriculture tikhala tikuambira na programu yake yokhayokhayi Yohane Pongwe ndipaseni moni muli bwanji Mr. Flama muli bwanji mwadzuka bwanji Jonathan Namiwa muli bwanji bwana ndipaseni moni nanga Christopher Yohane kumufulu north muliko bwanji kumene ndipaseni moni ndi nkhani zoti tikambirane muno mpaka kumagwira agalu nkumatenga mpaka kuba galu amakuwana inu akuti mwana wa Chakwera chizukulu cha Chakwera chavuta kwambiri chizukulu cha Chakwera izi zongotengana kumapita nawo ku state houses zongotengana ang'ono nkumakakulira ku state house akuti chizukulu cha Chakwera chavuta kwambiri tizipita kumuzi ine kuno sindikufuna kweya mzukulu wa Chakwera kukana kunyumba kumene kukukhala Chakwera akuti ine nazolowera kunyumba basi tizipita kunyumba kuno sindikuona kubwino ati kukakamira ku state house chizukulu cha Chakwera akuti mwana akulira usiku ndi usana kulilira ku state house ambuye temu ntizipita ine kuno sindikuona kubwino ya kwanu ndi kumene wakhalako kwanu ndikongo kukhala ndi ambuye akoko kuja umadya misonkho yathu unya uwona ati ambuye tiye ntibwerere ku state house unya uwona ukhala kongo ulilira ku state house ufuna kucha muli banji kumachinga ndopaseni moni mwadzuka banji muli pati mukuendera pati tiyendere mozi musatisiyendeka nkhani za ferereza sizikuenda bwino kumachinga yayi ndimafuna ndikuwuzeni anduna mthamangire kumeneko komanso nkhani zogawa chimanga sizikuenda bwino mfumu ndi mfumu kukampasa munthu mmodzi kodi zimenezi mukupangisa ndinu achipani cha DPP kapena anthu amene mwauza kuti azigawa chimanga muzi ndi muzi ukagawira chimanga thumba limodzi munthu mmodzi
Ndiye mafuna ndikuuzeni inu akuluakulu chipani cha DPP muthamangire kumeneko makamaka kumachinga kwantu mwinda uko mupite mukafufuze kumeneko muzi ndi muzi kulemba munthu mmozi senior chief ndi senior chief ukapasidwa thumba limodzi. Ndiye mafuna nene pano kuti mukutukwanisa Professor Arthur Peter Mutharika mukuntukwanisa Professor Arthur Peter Mutharika. Kumeneko so kudasankhidwa nduna kumeneko kwa Bright Nsaka. Mafuna ndiyauza Bright Nsaka pano muthamangire kwanu kumachinga zinthu sizikuyenda yaya mukafufuze kuti kodi kunoko kuno chinyengo chake cha mtundu wanji chimanga chikukwera sichikusika. Ndikuti tukumachinga chimanga chikukwera sichikusika. Madera ena wa chimanga chafika kale 40,000 50,000 koma kumachinga kokhandwa kugula be chimanga pa mtengo wa 90,000. Kumachinga kokhandwa kugula be chimanga pa mtengo wa 90,000. Ndiye mafuna ndikuuzeni anduna a Bright Nsaka komanso anduna a Rosa Mbilizi nimafuna ndikuuzeni kuti muthamangire mukaone kuti kodi chikuchitika kuno ndi chani. Ndipangeso choncho bwanji. Akatundwa na mando akuti Yesu mwana wa Maria. Ife bwezira tundi Yesu abale. Muli bwanji brother Musa ndo pa ceremony. Blessings malingamo yo muli bwanji ndo pa ceremony. Ati bwezira ngandi Yesu. Bwezira tundi Yesu ife. Osati zokubagalu. Chimawawa chikakhala kwa mzako. Chimawawa chikakhala kwa mzako mwabagalu mwanyeranyera makoma. Mwasetera makoma. Chimabowa chikakhala kwa mzako. Lero mwayamba kusakidwa mwayamba kudandaula. Akufuna ziti zuzira president watu wakubayo. Wokuba galuyo president wano okuba galuyo. Akufuna kumati zuzira president watu Jesse Kabwira amene. President ache utu okuba galuyo. Azabwerera ku State House amene okuba galuyo. Mpaka kumabandi agalu amene. Nimafuna ndiyauza Professor Arthur Peter Mutharika ndi anyamatanu gwira nokuba galuwa. Mwagwira amene wawa sinthawi adakusekera ni ma-account yanu. Aiwala to MCP wakuti adaseka ma-account ya Professor Arthur Peter Mutharika aiwala. Auze akuti bwanji Yesu Kristo mwana wa Maria. Mwalandira anthu kubawa mbava za MCP. Chikondi bachika proza mulibanje basa nimoni. Nkani koma ikhale imeneyo mu Yesu Kristo mwana wa Maria. Amulandire chakwera munthu okuba mpaka ndi agalu amene. Kumaba ma TV ya nyumba. Mbava izi sazabwerereso mboma yayi. Ndipo muzimange zeni ndizija zindasankhidwa nduna zija. Ama megafamu ang'ono. Mwazuka bwanji muli pati mukwendera pati Yesu ndiye bwezi langa. Ambuye chimabowa chikakhala kwanzako, chimapweteka chikakhala kwanzako, chimakoma chikakhala kwanzako. Ali pampando amene wali pampando mpaka na kuseka nditu ma-account aya noma ni chisale. Kuseka mpaka na ma-account ya Peter Mutharika amene wawa. Lero akuti akumva kuwawa mpaka na nkumathamangira kunyumba kwa chakwera. Akufinya ni zeni simonati.
wakomedwa mizigo njia watengayo kusokolo kuliga kamoyo komwe okuyesa ngati mpunjoya itabotabo kwa Yesu tabera mtawo masali moto ndekili betira wani Yehova ndiye mtawa karibu tutasoa. Ndova ceremony Mr. Wario ku Rustenburg Puken. Mulibanje Mr. Wario. Mulibanje ceremony ya chimwene ano. Ipereke nsomoni kwa Mr. Naula Okonza ma TV. Akuti ife bwenzi lathu ndi Yesu osati mpava izi za MCP zimene zimangobe china chilichonse. Ndiye mafuna sopano ndikuwuzeni pano amalawi kuda kulikonse kumene muli kuti sopano ndi abwera ndi china nkwanyanya cha mayina amafumu. Mafumu amene akufuna kusekereza anthu awo kuti asachite bwino. Ndikhale pano ndikuyiyalusa. Mukatifuna munyanane timbireni foni pa namba iyi 0717475350. Namba imene ngati sikupezeka timbireni iso foni pa namba iyi 0786 8298 95 mapeto. Mukhoza kuyankhula nafe pa line ya WhatsApp. Malaini osawira magwira. Mutiuze mavuto amene mukukumana nawo kwanuko. Kaya ndi amafumu, kaya ndi makansala, kaya ndi ma-TA. Mutiuze mavuto amene ife pano tizakhala pano tikuyimirira ninuyo. Siku eritonse tidalutungirira manze. Ifenso amaya tuzikola dalitungira mazi. Ndiye sikuti chifukwa choti nakuti ati kwanuko kuli mfumu yo ndiyovuta tatipaseni pano. Tiyalusa pano. Ziko lonse liziwe za mfumu yanuyo ipayo. Ziko lonse liziwe za TA yanuyo ipayo. Tapela saka wakomedwa mizigo njia watengayo kusokolo kuliga kamoyo komwe okuyesa ngati mpunjoya itabotabo Akutiti kukhala moyo wa umaziwa. Nthawi imene ya MCP ali pampando amati akamabali umaziwa.
ndikumaba ndikumaononga chuma cha Malawi. Ndiye pano payamba kuyaluka, ndiye ayamba kufinyidwa, ndiye ayamba kulira. Ndere mari kumachinga zinthu sizikwenda bwino, muthamangire kumachinga mukaone kuti kodi zikhala bwanji. Apongozi mwana wanu namkonda apongozi. Apongozi mwana wanu ine namukonda ine apongozi. Muzi ndi muzi thumba la chimanga limozi kugawa muzonse anthu apangana uchiyani. Apongozi koma zipanga iye. Darling ainewa. Ikasapika uchapa sachapa. Amen. Mwana wanu apongozi. Kunyoza kuninyoza ine. Apongozi olokoko na kaumeko. Kumandikana nso. Darling waine. Kazi wanga ndasanduka kaporo apongozi. Apongozi nanga chichitika ndichanye. Dadabwa. Apongozi akapita koyenda apongozi. Sabwiraku mwajangu. My sweet darling. Ndikati ndikuze mwana wanu ya apongozi. Soya katake mwandokaoka. Aire. Chomwe amaziwa ndikupita kujuga. On fire. Akachoka huko kufikira kukona. Amen. Samata kupeleka ulimu monge kazi wa banja. Umaziwa. Zozo mafika kuchokera pompa pa radio Loma Mlindina wa DJ Rod na Munyanane. Moyo kwa umaziwa. Ndi mafuna ndi muuze MP wanga Hastings Kachomba. Ari mufuna mwauze chana Hastings Kachomba. Chomwe amaziwa ndikupita kujuga. Kuliti mafumu tinatake tuerekedwa uku. Akachoka huko kufikira. Kuliti mafumu tinatake tuerekedwa ukuku. Samata kupeleka ulimu monge kazi wa banja. Umaziwa. Ndiye kukamaonongeka mapeto ake aziononga mbiri yano a Hastings Kachomba. Moyo kwa umaziwa. Kuliti mafumu tuerekedwa panopa sindi atchula yaya. Mafumu amene wapanopa sindi atchula. Koma iko anapo period ndi atchula. Mundisamale kwambiri mafumu akummene kukuku. Mbali imene ikulamulira Hastings Kachombawo. Kuli mafumu oyerekedwa kwambiri. Ndiye ndikutchulani zeni mufuna muononge mbiri ya Hastings Kachomba. Bwanji mundole kuti tichiyane pamene pamunali ndine wa DJ Rod na Munyanane pa radio Loma. Akatundwa na mando muli pati mukuendera pati mwazuka bwanji mwamwati. Ariya ife sitinamwetiya. Apongozi mwana wanu namkonda apongozi. Osadandaula mumwa. Tikufuna ntchito za Professor Arthur Peter Mutharika zimuchitira umboni. Pali abwantasa agulugunyinda amene mufuna kuti muononge ntchito ya profesa. Tibwera pano tikuyalusani, kaya ndino mfumu tikuyalusani, kaya ndino MP tikuyalusani, kaya ndino akansala tikuyalusani. Pali ma MP enanso ozimva IMCP akufuna azipanga zinthu zonena kuti ati aononge mbiri ya chipani cha DPP. Tikuyalusani pano. Kuliso makansala ena amene mufuna kuti muononge mbiri ya Professor Arthur Peter Mutharika. Ndikuyalusani pano, ndikuyalusani neyo. Nambala ndiyo moyo ndachula kuti mukandifuna ine Munyanane kuti ndiyaluse mfumu yanuyo, ndiyaluse MP wanuyo, ndiyaluse kansala wanuyo. 0717 475350. Ndipo nambala ina 07 8682 9895. Line ya WhatsApp ndapita ndaproka Munyanane Rodine. Ndikati ndikuze